Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Official Muhammad Shakir Arkani aijja onorar muntu kessú Bangladecor report loiyóre aiccí. Age Allar cúkuriya, ar baade añár viewer ókkolor cúkuriya. Onorar hók onora adai goródde yíanot. Tóile kessú kessú murubbi ókkole, kessú kessú báiyainde añárar Ruáingar bútottun eén hoódde asé, Bangladecor mazé ziyán niki muckilát ókkol soler, yíanor mazé añára matá nodile gom óibo falla. Añár knowledge-or mazé, añár nozoror mazé yían aiyér Bangladecor mazé ziyán niki soler, yíanor mazé añárattún añárar gán ek kinare rakíyore, yíanor mazé añárattún matá diya foribó, yíanor mazé mehénnot gorá foribó. Na bóle kiyá? Bangladecor pablike, Bangladecor dhoóñr dhoóñr murubbi ókkole añára Ruáinga koumolla sukór faní felaiyé. Añára Ruáinga koumolla mehénnot goijjé. Fottí eggúa Bangladecor nagorik ziín niki pablik asé, iíne añáralla bicí kucíc ókkol goijjé, añárar rizíkolla, añárar cántilla, añárar ekkán táibar estánolla. Toi aijja Bangladecor endilla cántir dec ocánti gorí felailé, yíanor mazé añáráttu abas tulí zaa foribó. Ar añárar nan honó, añára Ruáinga koumor nan honó forók gorí raikkíl dé eén ó noó. Añára Ruáinga koumoré e Bormár hókumote hoduín forók gorí raikkíl. Dórmottú forók gorí raikké, elómottú forók gorí raikké, nesinitittú forók gorí raikké, solasolottú forók gorí raikké. Busidongottún Aikkaf zaito nóde, Aikkafottún Rengun zaito nóde, endilla gorí forók gorí salaiyé. Aijja Bangladecor musolmane, Bangladecor hókumote e Mog, Murung, Samma iínoré endilla honó forók goijjíl dé onorá deikkó né? Eé? Noó dekó. Honó kiyé hoi nofaribó, honó decé hoi nofaribó. E Mog, Murung ba Cangma iínoré Bangladecor zobinor mazé engorí forók gorí salaiyé bóli. Toi aijja endilla forók gorí nosalai baade uddúa e Mogottú, Mog, Murungottú, Sammattún hondilla hárami, hondilla adoti, ducmoni e musolmanolla asé, onorá só. Decóre forók goríbolla bóli aijja Bangladecor lombor 1 híro ókkolór gaar mazé hát dedde, onorá só. Híro ókkolóre maredde, ziín niki Bangladecor nombor 1 senabahini ókkol asé, tarár gaar uore hát tuledde Mog, Murung, Sammaye. Toi tarár maiyafuainde, Mog, Murung, Sammar maiyafuainde musolmanor fuain senabahinir gaar uore át tuledde. Ín ekka ekka muckil noó, dhoóñr muckil aiccé dé entún. Toi cúzuk hontú faiyé? Ruáinga koumoré goríyoré deikké dé, Ruáinga koumoré gorí saiyé dé, goijjé dé yíanor mazé dekí ítarattú pawar bari giyói dé. Ruáinga koume abar Mog koumoré ki goríbo dé yían, e Mog koum íne nobuzér dé. E Samma Murung, Bangladecor mazé asó dé ín, turáre honó ekkán tuddá forók gorí nosala. Ruáinga koumoré zeén gorí salaiyé, endilla gorí tuáñrare nosala. Tuáñra cántir decor mazé ocánti, tuáñra nizoré nize ocánti loódde. Hoódde añárar gór fura der, añárar eén gorér, eén hoódde, tuáñrar gór fura nodi keén goríbo? Tuáñra Bangladecor senabahinir gaar uore át tulor. Tuáñra oinnai bábe gorór, gaar bol gorí. Mog bagi asé dé tolla? Eé? Mog Murung? Tuáñrattú Mog bagi asé dé tolla né? Mog bagi Arkanor mazé hótom ói zaibói. Mog bagi notáibo. Tuáñra zendilla essó lok óibo, tuáñra beiman. Imandaror hañsat kessú noó. Ó, Bangladecor senabahini hoiyó ba, Ó tuáñrattú endilla zodi mukabela goittó mone hoilé, dairek ekkán moidan giya goríyoré, moidan ekkán banai, moidanor mazé larái goró, eén hoódde. Tuáñra murá bútore táki tákiyoré, tuáñra iín ki gorór Bangladecór mazé? Ar aññí éçe mazóttun Bangladecór pablik ókkolóre, ar Bangladecór ehón bortomane asé dé siyasotdan, hókumotdan, ziín asó, iínoré aññí yián hoiyúm, onorá endilla sul borabor zodi óñc dódde zodi óile, Yehudi Nosáráre, onorár fit aró baibóu. Musúlman hoódin beggún ettefak ó, beggún essúlluk ó, fathafati nogoijjó. Fathafati goillé añára musúlmanor uore endilla ocánti ókkol e Yehudi Nosáraye gorí dibou. Azi añára sai táikki Bandorbon, Háñgrasóri, iínor zu, iíne eéngorí gorédde, iíne endilla gorédde, añára sai táikki, añára kiyólla sai táikki dé? Oinno oinno elaka mazé musúlman nái? Aijja óñc diba, hailla óñc diba, ek sátta óñc dile óibo. Fit baiyóre okule zaibói. Fisóttu uçí matár uore uçí zaibói. Ek zora boródde óñc nodiba. Oinno oinno elaka mazé musúlmanor fuain nái? Oinno oinno elaka mazé añárar musúlman nái? Zaiyóre goru dufa diyóre ekku motot zali félo. Ekku motot zali félo. Tuáñra yián notháijjo. Añára itaráre eén goillé Ruáingga musúlmanoré aró bicí goríbou féla. Honó hálotot gorí nofaribóu. Ruáingga musúlmane entú fiçí íkka dár gorí tuáñra rasta doódde tálla. Ar onorá kessú kessú golti goijjó de iín. Añáráre bálai goitté, goitté, goitté zodi faár fán goilleyó, ekkiní gorí añára mozolum de tálla, añára obus óiyi de tálla, ocánti faiyí de tálla. Mogor onorá ekkiní gorí goijjó de, yían monoré buzái nofaridde, añzái nofaridde. Honnán? Añárar musúlmanolla Thengnaf eriyat bodhar kúla nái. Añárar Ruáingga musúlmanolla bodhar kúla nái. Oboido hókumot ibá, ei, ibá accíl diyé aiyó. Toi e Mok koum, Yehudi Nosára ókkol gilé doroza kúla, fáñt gorí kúli di. Ziyór zamaiyóre ador nogoríbou. Ziyór zamaiyóre ador nogoríbou. Endilla gorí ador goré. Abbar cúndor gorí ador gorí, dabai ocúd gorí abbar fargái di. Ruáingga koumoré maribálla. Ruáingga koume goru baijja baijja diyóre abbar fargái di. Abbar sóole. Toi eéngorí, eéngorí zodi onorá zodi ador muhábbot gorí deháile, onorár fiçor uore no uçíbo. Añára Mok koumoré ek zora boródde ador nogoijjúm ar. Age goijjílam, thík asé. Yían añára mani. Añára endilla goríyoré añára buzí failai. E Mok koum Yehudi Nosára iín hondilla beiman de yían, hondilla doiyos de yían. Onorá añárálla sinta gorá noforibó, onorá ziín niki Bangladecór mazé pablik báiyain ókkol asó, e Mok Murung Samma iínoré onorá ek zora boródde óñc nodiba bóli aññí acá gorír. Zodi sóiyi imandar óile, ek zora boródde Mok Murung Samma iínoré óñc nodiba, óñc dile matár uore uçíbo. Toi onorá entú baijjai do, añára entú baijjai diyum. Ruáingga koume entú fugottú baijjai dibo, tuáñra fosíntú baijjai do. Bade hálot tará hoi faribó, e musúlman loiyóre, imandar loiyóre bazile keén de. Toi yíanolla bóli aññí añár koumoré óite dóri, Bangladecór pablik báiyaindóre óite dóri, ar hókumotóre óite dóri, aññí yían hoiyúm, añára Ruáingga koume ziín niki Bangladecór mazé sára loiyó, iíne honó hálotot Bangladecór honó uggúa sóñçottu sóñço dudór fuaindór dile eddúa duk nofawán goríyoré añára tákiyum, añára soliyum. Bangladecór uggúa bái honó ekkán mosibotot foijjé, añára duñri zaiyóre uddár goríbolla kucíc goijjúm. Kiyá? añáráre zendilla goríbou gorouk, giyói de zindigit. Añáráre tó ekkale bálai goijjé, ekkale añárálla sukór faní félaiyé. Ruáingga koumoré ze thaimor mazé jinosaid gorér, 25 Ogostot zulúm gorér, e thaimor mazé añárálla sukór faní félaiyé. Añára yíanor hátore añára Bangladecór mazé ziíne niki Yuhúdi Nosáraye decóre tukura banaitó sar, añára Ruáingga koume Bangladecór pablikor ikká sát diyóre yíanor mazé tíya foribóu añáráttun hálote. Zodi añára zodi insaniyot asé de manúic óile, honó hálote ma Yuhúdi Nosáráre oñc di no faribá. Yuhúdi Nosáráre ze honó decót, musúlman decót, tháit gorí óre bañdí raká foribóu. Tháit gorí. Yuhúdi Nosáráre oñc diyó giyói. Keéngorí oñc nodito hoódde. Dekír, boóut zaga bozaga, ba boóut decót mazé dekír. Ze honó decót e Yuhúdi Nosárálla honó ekkán dokument uddá nolage. Musúlman uggúa ek zagattú arek zagat gilé mottor yíanor dokument sóbut ókkol lage. Ze honó decót, aijja aññí dec ekkán uddá baza nodir, ekkán uddá dóri nohoóir. Dekír de eriya, ze honó decót Yuhúdi Nosára zodi 10 gór tákileyó, 10 femili táileyó, ítarallá honó kessú nái. Ebong musúlman kantrir hotá hoóidde. Toóu añárár fiçór uore nuuçíbou Yuhúdi Nosára. Yuhúdi Nosárattú akkol asé, matát dhemak asé, insaniyot asé, nái. Musúlman hoóde íbattú Yuhúdi Nosáráre eéngorí raká foittóu, añár doribanor mazé ek fúça uddá holla eéngorí tulí hotá hoói nofaré eéngorí raká foittóu Yuhúdi Nosáráre. Ek mikkattú uor mikká nuuçé fangóri. Thák. Añár decót thák. Tákileyó tui honókkan hamot góli nofaribí hókumotor. Hókumotor ekkán, honókkan sasori ma boi tíyai nofaribí. Torgín tui duk gorí ar hái faribí dé. Neseniti tor, torgán tolla asé. Éngorí óre raká foittóu bála lagen. Añára zodi, musúlmane zodi insaniyot daháile, tará insaniyot noloó. Tará insaniyot yían taráttu nogóle. Toi yíanolla bóli aññí añárár imandár ókkolóre añáráttu hotá yían hoitó mone hoór. Aijja zodi añára zodi en nogorídde zodi óile, añárár matár uore uçí bak dedde yían dahá zadde. Fottí ekkán decót Yuhúdi Nosára bol goittó saá de. Acá gorídde añára aindat mazé ziín niki kanun bañdí diyum, kanun bañdíbou murubbi ókkolé, íinor mazé ei Yuhúdi Nosáráre hollat notulíyoré táibolla endilla kucíc ókkol goríbolla añára planning an gorí. Ar noóile ze honó decór mazé musúlmanor matár uore uçí bak dedde yían Yuhúdi Nosáraye dedde. Acá gorí de beggúne buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar bidiyóre saiyé de yíanolla beci beci cúkuriya. Ar montú noya noya bidiyo ókkol saité mone hoilé añárar channel ore subscribe, like, share ókkol gorí rakíba.